Legend TV. Uyu munsi rero ngira ni igikorwa kitoroshe. Twaje ngaha ku muntu yigira ngo ni umwami w'amakomedi. Umwami w'amakomedi rero, uyu munsi dufise inkuru idasanzwe. Nkuko vyama rero, ni Eric Manirambona alias Mapata. Twamaze kuyishikira kugira tuhoze inkuru twumvise kariyo. Hodi, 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 saa yo kwasama, hodi. Karibu, karibu, karibu. Umeze neza? Eba, ni gute? Sayo, Hapana bwana. umeze neza? Je ndashima. Amakuru yawe? Namahoro. None Urashobora kuduha akanya tukayaga? Karibu, karibu. Ego. Karibu mwicare. Murakoze cyane. Sawa. None kuki ugenda tutavuganye? Kumbonye turatunga twumwigeme. Nashaka ico tuvugana, nashaka ko tuvugana. Tuvugane. Ego, none gasayo kwasama gutoye turatuka tugenda. Oya. Turagenda. Oya, Nta ngorane. umviriza, umviriza. Haraho ni Mbese, miliyoni. mashirahamwe. Eh. Bo, sawa kubura umugenzi Ego. umugenzi. Bo, aha. Ni mu cumbi wawe. None ko nahora ninjira. Bo, wahora Reka winjira. turabe Ah, ntacyo mwararanye. Oya, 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 oya. Eh. Karibu muje gukoresha ikiganiro. Sawa. Umva ndakubwira. Ah, ah, Umviriza, oya. unyumviriza rero, umviriza ingene mbwira. Ah, Uraza kubura umugenzi. ah, ah, oya. Sawa ko Samarika aratwangira mugabo yararanye. Oya, oya. Nawe yararanye Oya. n'umuntu. N'ibiki n'ibiki? Uyu mugabo. Karibu, karibu. Ni sawa, umeze neza? Oya, oya, oya. Ngo aha Ah, oya oya. murekaze, murekaze. N'ibiki? Urumva uyu ni umugenzi wacu, ni umu grand star, ni ngombwa ko tuza kumuraba Oya, ingene oya, ameze, oya. turamutemberera. Mwinjira mu cyumba. Oya, si mu cumba, aha turari kuri. Genda yawe. Reka tuyagishe uyu musheri wawe, reka tuyagishe. Oya, Shendura gato ndaje, shendura Aya gato. n'amakuru twaje dufise yuko Umviriza, wararanye n'umuntu. Kuba twararanye ni kimwe. Eh. Sawa, kuba twararanye ni kimwe. None mpaka mwende kubimenya. Umugore wawe sayo kwasa. Iyo bari umugore wanje tori bikaye ko sipaka. Reka rero tumuramutse. None kumuramutsa hagarara muri saro, ntabwo uje mu cumba. Oya, ntabwo, reka ntaco. Ha, mwicare ngaho muri saro. Icara muri saro. Karibu, karibu nawe, karibu nawe tuvugane nawe, reka tuvugane. Muvugana iki? Muvugana Sayo iki? kwasama musanze muzinanye. Turazi. Uri umugore wiwe? Eh. Kuva ryari? Haheze amezi 6. None we kakwihakana akavuga nturi umugore wiwe. Sheranyaka. No, umviriza, banzu reka kwanza abana n'abanyamakuru bari mu Musanze rusanzu. mubana cyane. Turabana. Aha nyene. Ngaha. None wewe nibiki ibyo by'amajambo urimo? Icara ngaho hama ibyo bindi kurabaza. Nimuze tuyage nta ngorane. Sawa, tuyaga iki? No, ibyo n'amakosa. Ariko kuyaga n'umuntu kandi kwemera wukunze. Oya, kuyaga n'umuntu. Ah, oya, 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 oya. Gusarisha. Ntabwo, no, ahubwo mwe muko murasari. Oya, si gusa. Oya, vraiment na ugahakana. Kandi yakwemeye ko uri umugore wiwe. Umugabo wiwe. Ibyo rero byose bana bikeneye kuko kunyemera ni kimwe Ehe. no kuba no bikana ni kindi. Icara ngaho hama tuyage. Reka tuvugane n'umusheri wawe. Kubera iki muvugana ibiki? None we kuvuga ko Umuzihe? utamugore ufise. Uwo nawe ko yakwemereye yuko ari umugore. Ah, ndikora kwa umuzihe. Oya, yavyemeye mugabo. Okay, ukubyemera ni kimwe Eh. no kuba general gihakana ni kindi. Eh. Icara ngaho Wewe tuvugane mugabo sipaka. ufata gute? Tumubaze, tumubaze mugabo ufata gute? Twicare rero tukiyageko. Eh. Sipaka mu cumba. Eh. Mu cumba ari sakavuyo. Oya, reka tumubaze igituma sivyo. Wowe uvuga ko utamwemera. Mugabo birashoboka yuko reka tumubaze. Umwanda hamagara igipolisi. Oya. Kuko ndabona ko natewe. Reka twumvikane. Twumvikane. Ntabwo mugabo umugore wemera. Urafise umugore basi. Je nta mugore fise. None uwo nawe. Ibyo ntibikuraba kumenya. Twariko oya basi nuwo No, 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 no. witije. Ibyo birashika kuko n'imodoka umuntu aragira vidange. No. N'ubu biteza kugira vidange. Mugabo- Ariko rero n'amakosa kuvogera umuntu mu buzima. Oya, none ko wahora utwakira neza unezerewe, uyu munsi uciye ushavura. Tekana. Ntawe buragushavura. Eh. Kuko n'akagaye karimo. N'akagaye karimo. Ndahugiriye oya si akagaye. Karimo. Kuko twaje dufise amakuru neza na neza ko wararanye n'umuntu. Tukaba tuzi yuko wowe nawe atamugore ufise. None washaka tugire gute? Oya, n'amakosa Reka rero, reka tuyage nawe, umuduha akanya gatonya tuyage. Sawa, karibu wicare ngaho hama ndamuhamagaraze. Sipaka mu cumba. Mugabo watevye no ngaho twavuganira duca twigira. Ibintu biragoye vraiment. Ibintu biragoye. Reka Jewe niba ndabikizwa n'iki sindabibona, sinzi ikibinkiza kabisa. Dukore. Ego. Chéri, we watevye. Wowe nakubariye. Nagumye ndakurindira Ah, umwanya umviriza, munini. umviriza. Jewe iyi Mugabo yakwihakanye naho umwitashe. Aha, nimba yanyihakanye, Umviriza. iyi nzu ndabona ko ari akajagari. Ah, umviriza, Urabyumva? wowe Je ngoma ngende. Wowe subira mu ndagusigiye n'inzu yawe umviriza, mugabo. y'akajagari. Ndabibona yuko utakinkeneye. Umviriza. Usanga hariho abandi bagore. Ah, umviriza. Ufise ngaho. Aba ntumuza Reka abura ngende. Umviriza, mugabo. Umviriza. Abura Reka heze. Reka heze. Reka heze. Oya, Oya, oya. umugore ufise. Yavuze yuko Yavuze ko atamugore afise. Yego. Ntabwo ndi umugore wawe. Uri umuchéri wanje, sawa, reka gusarisha. Wewe nakwe. Oya, uravyemeye ko ari Wewe nibiki, wewe nibiki uri kushaka kutwinjirira? Oya, uravyemeye ko ari umuchéri. Umviriza, umviriza, shusho. Umviriza. Ndakwemera. Njira mu cumba rero tuvugane kubandi abangaba tuba tuvugane. Uratevye, uratevye. Reka tuvugane Watevye, ngoma nawe. ngende kandi ngiye sinzogaruka. Ah, umviriza. Mugabo, reka mweke ibintu nk'ibyo. Reka nk'ibiki nuko mura. Naretse, mugabo. Reka tu. Oya. Oya, wavuze ko Oya. Musome basi, Wanyihakanye ko musome nari chéri kubera wawe. ngo mukore ikosa ukavuga yuko atari umuchéri, wamusome basi. Basi. Oya, yanyihakanye, ntabwo ushobora kubyemera. Mugabo wavuze ko Yanyihakanye, ndanabyumva, ubu nabyumva iti ahubwo rero igisigaye ni uko nogirane nova muri iyi nzu, ko ndabona iyi nzu ni iy'akajagari. Jewe usanga ahubwo na wewe Reka kudukamera abana. Cameraman, reka kudukamera abana. Hari ikindi kirandevuzanye Ah, ngaha. cameraman, Reka ahubwo achana hizo nigire. bana. Eh? Oya, Umva, nareke ndakubaza, nigire jewe. ndakubaza, uramwemera? Uyu namwemera, ariko navuga ko atanyemera. None wumva noguma ndamwemera kubera? Oya, nawe usanga kwemera. Cameraman, kubera iyo twaje kamera ngaha. yereke bane. None Cameraman, none ndakubaza, nawe uramwemera? Umviriza wangu, wewe je mu cumba ndaje tuvugane. Oya, uramwemera sayo? Reka, wewe nibiki, wewe nje mu cumba ndaje tuvugane wangu. Sibyo, ndaje. Jewe kwinjira mu cyumba Ah, utera. ndaje. Ndabona ntibyoroshe. Byoroshe. Reka bani nikura aba bantu. Umviriza sayo. Cameraman, reka kugira oya, nuko masarisha. Neto. Reka guca ukuje ni ku Oya mugabo, Oya, nawe oya, oya. Nawe Oya, umuntu wemera n'amakosa. ni wari gukora nk'ibyo. Oya, ni makosa no nkububona. Umva sayo. Hapana, sio hivyo Umviriza, bwana. umuntu mwemerana, uravyumva? Ah, Namwemera, ah. mugabo wavuze wewe yuko ata mugore ufise. Je nta mugore fise. Wewe ntiwubatse Banze kandi nubatse, jewe ndapanze. Ndamuhamagare kandi nawe wagize Jewe ubwoba. ndapanze, ntago nubatse. Ndapanze, ntago nubatse. Kubera? Kubera iki? Kubera n'abakosa munkoreye. None uyu mubana nawe kandi ari umugore wawe, mugabo uvuga ngo si umugore wawe. Okay. Nta kibazo. Nta kofu ushirako. Eh. Ntaki. Si umugore. Oya, vyemera Ah, gusa no, bisanzwe. nare tora inkoni ahubwo niho byoba bizima. Nta nkoni notora, mugabo ukuri nako kuravuga nk'uko hari kugira ntuzohebe. Oya, namwe murasarisha vraiment. Namwe murasarisha. Oya, murasarisha vraiment. Ego. Oya. Bakunzi Oya, ba Ina oya. Mujari TV, murabona ko bitoroshe. Saa yo kwasama yigira comedy, akavuga ati je ndi umusitari wa mbere mu ntara, ndi umwami w'abakomedi, eka ndi umwami mu kijyanye na filime. Mugabo uyu munsi rero aja yaba umwami hafi umwe kandi afise umukobwa, abesha yuko atigira akundana, ata n'umugore afise. Sinzi ko nabesha. Oya, je vraiment nababariye, nta mugore fise. Ako icyo bikoze, umubiri urakinira vidage. Umubiri urakeneye. Urakina vidage, kuko urabona, banza undeke kwanza, sineza kuvuga. Urabona amamoto, amamodoka, ibiki, baragira vidange. Nanje rero umubiri wanje ntinza kugira vidange, uriko urantegera? Ariko rero kuca muturumukira umuntu mu gitondo yiryamiye n'amakosa. Oya, hari Bamuteguza umuntu. Ariko twari tumenyereye twebwe tuza ngaha nk'abavukanyi, mugabo iyi mape twaje twayirose kandi uvuga ngo Ariko icyo womenya cyo mbo niba byashitse, ashobora kutarara, kuko mama masa tugezeko ashobora kuba yazindutse. Ariko ntabwo yoba yorara. Waje kuvyukiriza. Cyangwa nawe muri mwabisezeranye nawe. Oya, dusezerana gute kandi tutazi naye? Wowe urihakana umuntu ariko biri kumwe, ariko ibyo si byiza. Mbo byashitse basi, nta kundi. Byashitse, ariko oya, vraiment, oya, ntibize bisubire kabisa. Ntibize bisubire. Ntibize bisubire Naho kweli. we ntibize bisubire kuza uravuga yuko ata mukobwa mufise mukundanye cyangwa ata mugore ufise, hanyuma nawe ucaje gusanga. Nakubariye. Cyane. Nakubariye, oya, niba bishitse, no mviriza, siko biri. Nakubariye, umubiri urakenera vidange, sibyo? Kurya ibindi byuma byose wigira vidange, n'umubiri niko kuwoga. Ndi kiremwa, ndi umuntu, ndashobora gushika, ariko si igihe cyose. Ariko nawe bishitse ubwa mbere, raba nk'izi ngorane mpuye nazo zo kuza kuwufuma muri aya masaha. None hano uzosubira? Turamenyereye. Oya. Oya, mbo ntacyo rero kubishikiza isaha ubugenzi buhagarare, kuvuga ngo umucumbi wanje. Buhagarare, No, bubandanye. no, bubandanye gute? Bubandanye gute? Nk'ubu ngiye kubi ntuziya mu ibarabara. Oya, ntabwo bija hehe katawe? Eh? Bija Iyi nzu ni hehe? iy'akajagari, Imana, jewe wapi. Jewe ngoma ngende sinzogaruka. Oya. Oya, vraiment, oya, ntibize bisubire kabisa. Bakunzi ba Ina Mujana TV, ikiganiro cacu murabona ko kitoroshe. Ntibikunze ko duheze ikiganiro kubera imishwano turimwo. Akajagari bashaha bayi wamuhimbiriwe. Aba isaha yo kwasama, aba n'umushari wiwe aguma yidoga. Mugabo twari tuje kugira twereke abakomeje n'abandi yuko sayo kwasama avuga yuko ata mugore afise canke atigeragera n'umukobwa n'umwe, ari umwami w'abakomeje. Uyu munsi agasaka kimbwa kamushanye sayo kwasama. Mugabo naho tugiye, ikiganiro tuzokibandanya gushika. Oya, ntigize kibeho kabisa. Ego. Ntigize kibeho, ahubwo kubwanje icyo nabasaba bigarukira ahanyene aha. Oho, hubwiye akajambo k'aba bakunzi ba Hena Mujani TV. Je ndababara icyo nobabarira, ibi bintu ntibize bibandanye kabisa. Ibihe gatwa? Ibi byo kuza guturumbukira umuntu mu gitondo. Oya, si mu gitondo, dusanzwe tuza ngaha duterama n'abandi barahari. Muraza ko nta mukameramani muzanana. Wahora uza nk'umugenzi. N'ibisanzwe n'akazi ka misi yose, akazi ka misi Oya, yose oya. nako kazaho kuri. Bo sawa, ntacyo, murakoze kuyineza mwongereye kuza kunyararaza, ntacyo, ndayishimye, murakoze. Abakunzi ba Hena Mujani. Ico nababarira, abafanzi ico nababarira, bawe. Ico nababarira, barabe ko uje kunyaraza kwanza wewe, sinovuga ngo ni namujandi wewe, ko ingene uje kunyararaza. Ubabwiye gute? Ko nabone nk'ibi bishika uno munsi kubw'iwanje, ntage n'uwundi wundi bizoshikira. Oya, nta wundi bizoshikira. Ego, nico vraiment. Bakunzi ba Hena Mujani TV, ikiganiro cacu rero cy'uyu munsi kikaba kirangiriye ngaha. Nibaze ko tuzobandanya tuyaga ku bya Abednego alias Sayo Kwasama. Ciao ciao.